Dwi'n meddwl y her pan dyn ni'n sôn am cefn gwlad, a dwi ddim sesiwn i fod yn hynod yn negyddol am cefn gwlad ydy hyn, a mae yna heriau da ni'n gwynebu fel cymuned lawr efo hyn hefyd. Dwi'n efo fod yn rhan o'r gynulleidfa'n gwrando'r drafodaeth hynod diddorol hefo'r gymuned LHDT, ac yma hefo fi mae Iestyn a Fflir. Felly, Iestyn, illi di grynhoi'r drafodaeth ychydig? Ie, trafodaeth hynod o ddifyr, jyst sôn am fatha'r profiadau gwahanol. Yn y bôn, be oedden ni'n weld ydy bod yna heriau yn bodoli yn y ddau le, ond bod y heriau yna'n wahanol. A Fflir, be sgyn ti ategu at hynny? Fi'n meddwl fi jyst wedi bod yn siarad am fy mhrofiadau i o bod yn Gymraes a felly diffyg gweledigaeth i bobl LHDT yn y byd Cymru Cymraeg, a ni'n dechrau newid hwnna nawr. Iestyn, ti wedi bod ynghlwm efo trefnu mas ar y maes. Sut brofiad o hynny? O, gwych gael gweithio efo'r Steddfod a'r gymuned LGBT. Mae yna bwyllgor mas ar maes wedi cael ei sefydlu, a mae'n jyst mewn brofiad ffab. Mae'r Steddfod wir wedi perchnogi y rhaglen lle, a mae yna lot o bethau dal i ddod. Mae yna Steddfod Stevens yn os iau, Dramâu nos adon y hyd heno, a lwyth o baneli trafod hefyd yn ystod yr wythnos. O, dwi'n meddwl chdi fod yn falch iawn o chdi dy hun, a ddech chi wedi gwneud gwaith gwych.